No understand. The hustle una hustle for school, na small hustle. How much I don send for you? I never send money for you. Na how much you don send? You spend for me reach 6 million naira. You spend reach me. Spend reach. Okay, the damage wey you cause my life, the damage wey you cause my life, na no pass 6 million naira. If I no put mind for you before, I think say you don born, you don get your gain. Settle up. Just settle me. Allow me, ma go my way. Abi I no wan get issue with you. Yo, my people, it's the people them daddy Vatri, aka Vatri Fiskatafora. Chi! I've said this before and I'll say it again. Inside this life, another life dey inside, and inside that life, wahala no dey finish. Woo! See, some kind times there are some cases I meet, I feel so pained in my heart, and I wonder why people are, rather why people derive pleasure in trying to extort other people. This lady contacted me that she has something, she used to have something to do with a particular guy, which is now her ex. But yet that guy, I will not tell the story. I would like make the lady by herself, make she talk why she contact us come here. So ma, what's your name? Favor. Favor. Okay, Favor, tell my audience why you contact me today. Calm down. Why I contact you today? Talk out so that make them hear you well. Sorry. Why I contact you today? Because of my ex. Your ex? Yeah. Okay. My ex dey give me tough time, as in, like, the thing dey really tell on me. Okay. We been dey date some years back, back then. Although he see me through school, things really, really dey tough for am between me with am that time. Wait o. This your particular ex so, this your particular ex see you through school, like him train you for school? No be say na him do everything. My parents too hard. Okay, your parents too hard. Too, yes. And you come break him heart. I no really break him heart. Okay, you no really break him heart. Una go on our separate ways. Yes. Okay, continue. So after a lot of time, we don dey get issues, one or two and like that. So he come come up with the whole story say I dey cheat on am when I dey school and all those kind of complaints. Although normal na normal thing, no be say him himself him dey cheat on me. Okay, na normal thing to cheat on your boyfriend. Na normal. Normal. Wait, madam. How you go talk say to cheat on your boyfriend na normal thing? Na normal. Boy wey dey train you go school. Ah, him man sef him get other girlfriend. I don burst am in for inside house with Okay, don catch am with another woman before. Yes now. So you dey do one one. No, na make we get this thing straight. When I catch am that time, sha, the feelings and everything no come too dey strong the way e been dey before, because him disappoint me. Shey you dey get? So me myself, I come say, okay, make me sef I just try outside. Make you just follow up. So I come just get to fall in love with the person, and now me and the guy now don dey date for over 3 to 4 years now. So the guy man sef don propose to me, say he wan even marry me. All of a sudden, my ex-boyfriend now don discover say me I no just get any contact again. Come just come up with one story because of that time. Wait first. This guy wey dey talk now, wey you wan marry now, he say he don propose to you. Yes. And I no see ring for your finger. I no carry am. You no carry am. Yes. I see woman. Okay, continue. Yeah. So na anger I even take comot for house. Make me no even carry am. I say as I just try reach you, wey you tell me say okay, make we try see today. Make me just hurry. I no just carry anything. No see do I even dey. I no even take time take care of myself. So wetin make me even dey complain to you? This my ex-boyfriend. That time wey we dey date, we were really, really in love. You know, boyfriend and girlfriend, you can do some crazy things to just get yourself one or two things. So we did some certain viral videos, sex tapes, photos, and all that because we were really, really in love. So I was expecting him to delete it. He told me I deleted it then, not knowing that it was still in his laptop. So now he's using it against me now, like he's extorting money from me. One or two times he will call me to send him so so amount of money, which I will do it. But now, knowing that I want to get married now, he's now coming up with this story that we have to sex, we have to. I say, ah, guy, calm down. I no go fit cheat on my man. He say, but me cheat on am with that guy before. I say, but that na normal. But this time around, no be the way I dey feel for you, I dey feel for this guy. So something don change. Now he dey pressure me. I go send am money. No, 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 I go send am money. I no too get o, but my boyfriend dey package me. I still get small shop I dey still dey handle. Wetin your boyfriend dey do? My boyfriend na bunkering dey do. Bunkering. In a legit way, yeah. In a legit way. Yeah. Legitimate bunker. Sharp. Continue. Okay. I mean, I dey sell clothes. Okay, you dey sell clothes. Yeah. Okay, so basically now, wetin you wan make I do for you? I wan make you help me call that guy, but make you help me call am. Make you help me tell am, make him delete all those things dem from me phone. I no wan just get issue with this my new boyfriend. The thing don reach me for here. I don tire. I mean, I no wan break up with this guy because na my life be this one. I no want trouble at all. Okay, like now na your final bus stop be this. I dey tell you, I no wan get issue with this person at all. Okay, okay, I understand. But madam, you get one thing wey I go tell you, eh? You see this life, eh? No matter how you and man love each other reach, guys, listen, no matter how you love a guy, no matter how you love a woman, Avoid anything that will make the both of you have nudes, please. Like that he or she can access. If you are doing it and you delete it afterwards, immediately, no wahala. But please ensure that it's deleted, because this work, everybody, some people just dey come into the relationship because dem get wetin dem wan collect for your hand for future. So, madam, I don hear wetin you talk. Let's join this lady as we go on this quest of knowing why this guy no wan really leave this woman alone. Break up na national cake, breakfast na national. E go touch everybody, everybody go chop their own. You don chop your own, leave the woman make she rest. She say no, you wan dey blackmail am. Madam, calm down, no cry too much, eh? So guys, let's go on this journey. Chee! Yo guys, at this point, we're actually at the location. I've called this particular guy. The guy sounds rather, he sounds rude, kind of. I don't know which kind of human being dey sound like that. So, madam, how you take dey date that guy now? The guy dey sound very, very rude. Like you never talk to person before for the first time, and e dey sound the way e dey sound. How you take dey manage that kind of relationship before? Him dey normal pass like this. Okay. Na anger full him head. Okay, him dey normal. Okay, anger na him full him head. Wow. So before I tell am the other day, the last time he call me about some days back, before I tell am say I go even call, I go expose am. So now make am dey do all these things. Maybe him don dey suspect. Okay, him dey suspect. Yeah. Say na that kind matter. No worry, I go, since him dey come, eh, I'll play a trick on am. Eh? Just go hide back of that car, eh? Once him come, I'll let you, I go call you come outside. Eh? Just hide back of the car, eh? Okay, guys. This guy dey come. I believe it's this guy that is coming now. I believe say na him be that. So, make we just see how camera. I hope say e dey catch me well. Guy, how far? Na me dey call you. How far na? How you dey? I dey fine o. Guy, see. Are you coming for phone? Yes, na me dey call you now. Na me dey talk to you. See, e get matter wey dey ground wey I feel like say e dey very important to talk to you about am. Okay. Yes. You know Favour? Favour, I know na my person before. Okay, your person before. Yeah. Okay, so you love that girl at all? Chairman talk now. You love the girl. Bros, that girl, I spend for that girl o. You spend for her. That girl, I love that girl. Eh. No girl, even the woman follow me born this pikin say I never spend money I spend for this woman, for this woman, this girl mother like that girl. Really? I dey tell you. Wow. This girl now na 2 years now she dey now. 2 years I never spend that kind of money for the present person wey born her. Okay, wait o. You don even born o. You don even, but you never marry the one wey you born with. I don do small thing for her head. Okay, you do small thing for her head. Yeah. Ah. Guy, I fit talk to you? I dey hear you. I know say you don spend money for this Favour. Favour na him tell me say make I call you come. Dey say make I follow you align. You get? I know say you don spend money for Favour head, but you know say if you love woman, you go let her go when you suppose let her go, and you don already. Favour, come, come, come. I no fit dey here talk to her. You no fit dey here talk to her. The way she dey, this girl don finish. Because look me now, I no plumb now. Look me, I plumb, I no plumb. See as I dey, I no plumb. You know wetin I spend for this girl? Eh? No, you square, but you square o. I no. I dey tell you, I spend for this girl. Eh? I just take her in everything. I don plan when you don plan life with person. You know, look, you see the way I take now. See my daughter here. No, I no plumb. And Christmas don dey reach o. Nothing come out. The Christmas sef, I don't know whether na, I know just na God go help us. Okay, see, Favour, come. Favour tell me something, eh? And that thing dey very, very important. Favour say, when two of una dey date, hmm? Because I dey see now say you don move on, abi? But she no fit comot from my heart o, no way o. Ah. She no fit o. Oga, you dey with another woman for house wey don born pikin for you. You still dey talk say your ex-girlfriend no go fit come. There is the girl they call like and love. Na this one I love. Okay, na she you love. Yes o. So basically, why? Okay, make I first tell you wetin she really tell me. Eh? Favour talk say you actually, say when two of una bin dey date, e get one or two videos dem wey una bin do, and you don use that video take dey collect money for her hand. Say you dey use that video still dey whip her. You dey use because of that video, you dey bend her. Eh, na bros, I spend well well. The thing dey pain me. Eh. I don still give her condition o, say she want make I stop that thing, make she settle me. But she say she don. Favour, talk now. You come dey let me dey go talk. You never settle me. 6 million now. Say me give me. They say na you dey price 1.5. On a normal note, no even calculate. Your boyfriend wey dey follow, when say I spend money, fine. You go service, you go follow another man. The boy get money, tell am make him pay me. Make him pay me. I know say I settle. I carry that one balance with my family. Na that one be your problem. Pay me, na pay the money. At least him dey hustle, make you sef you hustle your own. I no understand. You hustle, na hustle for school. How much I don send for you? I never send money for you. How much you don send? You spend for me reach 6 million naira. You spend reach, spend reach. Okay, the damage wey cause my life, the damage wey cause my life, na no pass 6 million naira. If I no put mind for you before, at least say you don born, you don get your gain. Settle law. Just settle me. Allow me, ma go my way. Abeg, I no wan get issue with you, abeg. As I don call you come here today, abeg, make you just die for here today. The day when you go settle me, I go just delete that thing. I know say I don delete it comot for my life. But for now, you know say you dey find another problem. As you never settle me, I no wan problem at all. The way you take spoil my life, na so I go spoil your marriage. I no spoil your. Shey you dey hear am now? Shey you dey hear am? Okay, so guy, your plan na to spoil our marriage. Wetin remain again? Wetin remain again? Wetin remain for me again? If you see the way I dey do with this girl, okay, all the money wey I don dey send for you since I dey transfer for, why no can tell package your life? How much you don send? Maybe only once you don send 600,000. The rest maybe 200, 150 dey send. Okay, she don send you 600,000 before. Dey send you 150,000. Why she dey school? You know how much I dey spend? Okay, how much be my school fees? Money na carry build house. I said, I know I don sell the land. Money na carry build house. Na poly I go. How much be my school fees? Help me ask, how much be my school fees? She even go school sef, she still dey wipe for school. She dey, but you sef, you cheat on her back na. Bros, I be man na. I still dey hear am. I be man na. I still dey hear am. If you that, you no carry your serious, carry wetin you go play match for outside. You no carry your serious. You sef be away match. I don get serious. See, leave me and my serious. Mo dey like that. Abeg, you be away match sef. See, guy, ma first tell you first, so that anything you wan dey talk, make e dey look like that, say dey talk the talk. No worry, your daddy no dey fight. Make e look like that, say dey talk. See camera, camera, come, come out. See camera, camera, come, come. See, I be content creator. Why una carry camera come here? No, see na the matter. Make the whole world just see wetin. Do you know that? But let me tell you the truth. Camera, come, come. Let everybody accommodate everybody o. Accommodate everybody. Make everybody face dey show, because as it stands now, see guy, you see this girl, come. You don dey blackmail this girl for long, and you know say blackmail na serious crime for this country. You know like that. You dey tell me now say 600K no be nothing, abi? You get 600K, now you dey like this. Now you see wetin you wear, now you dey like this. Guy, so why now you no fit just delete that video? Make everybody just rest. Wetin this girl don do? Wetin she do you? Wey you no fit just forgive her? As you don move on, make she say she move on with her life. You don get pikin. You never born, abi? You see am? No go play, go run loss o. Hey. No, see, so talk now, make I know. Eh? Wetin happen? Wetin make you no fit just forgive this girl? Fine, you train her go school. People dey train people dey go school, you dey lost sometimes. Na small thing remain na make I no wan even take my life sef, because I dey see my daughter. Wetin this girl do me, e really pain me. Wetin she do you, guy? Like, you don put mind for person, you don train this person, say if this person come out, una two go live, they go live life fine. You don even dey spend money. Since when you say she tell me, when you say she go start to dey go out with this guy, na confirm say she don leave me for the guy. I no dey stable again o. I no dey stable. Okay, let me ask am whether him no cheat am. I no go burst am in with another girl. I die. I blackmail am. See, two of una matter, right now, I no even know what to tell una, but guy, you need to, when I mean you need to delete that video. I go delete am. Make she settle me. I no fit settle you again o. I no fit. I don tire. I no fit. Oga, you go delete the video. Because that time wey two of una dey enjoy the enjoyment, you okay, fine, you train her go school, yes, na we understand. But you don lose, one don lose, one don gain. Make everybody just rest na. Let me tell you say, as we dey come, you no go gree. Make we just come carry the soldiers, make dem come meet am. You say no, you say no. Now you no go gree comot that video for your phone. Guy, abi make we use violence take do am? Because I dey use that video dey waste conscience sometimes sef. You dey use the video take dey waste your conscience sometimes. That's wickedness. Shey you dey see am? Okay, wait, you don turn her video to tape. Okay, you dey use am take dey soapy. This an waste conscience. So you still need to delete. Your wife no, your woman wey don go pay small for house, she no reach you. Because you no understand, this girl dey different. Everything about her dey different. I don't know why this guy even come carry her comot for my life sef. Wait, ma ask you, you still love this girl? Sure now. You dey like this life, dem give you say make you marry, madam come. Dem give you now say make you marry this girl, you go marry her? Why not? You go marry her? Yes now. Madam, this boy love you. So, how far, why you no wan end up with am? Man wey train you go school. Wetin is, how far this other man? You love this man, really? You love this guy? I swear, na my life. That guy na your life. So man wey train you go school, nko? Na this thing that she dey tell me that time, say I be her savior. Now I no be your savior again. You don get life. Oh, money don, oh. Not because of the money o. No be because of the money. No be because of, maybe once before when I dey, I never wise. Okay, when you dey train, you never wise. I never get choice. Okay, when you dey train, you dey go school, you never wise. I never wise. You never wise. I never get choice. But now I don wise. I don get choice. Okay, you don get choice. I don get choice. Na my choice I follow. Na wicked person. Okay, him wey say dey shit on me before, no be him choice he follow. When I go burst down to another bani for inside house, I follow am get problem. But I just lock am because I never wise then. I still dey fall in love, still dey fall more for am. Guy, for safety purpose, I go plead with you say make you delete the video. But wetin you dey talk like this now? Say that time when you dey train for school, you never wise. Madam. At least I don try. I don dey Madam, ashawo dey your eye. Ashawo dey your eye. Ashawo dey, ashawo Pro Max. Just continue. Just continue. But guy, me, I go beg you, make you delete the video. If you go fit, abeg, delete the video. Make you save this girl of our marriage. If you love person, you no mean say make you kill the person. Abeg. So I no know how tough una go settle, but I no like make this matter come my table again. So guys, at this point, camera come. At this point, I will try to see how these two people can, behind this camera, do their thing, settle themselves, and let's see if this thing will resolve to a better style than what it is right now. Thank you very much. Chee!